mu Busoga wano tulina abembi era ejjo ngo bawulira bembi bwaidiko kwano mu Busoga nti bano bakikukolera bakikukubira nziramu embi gwedidi oziramu embi gwedi wano waziramu Busoga waziramu embi gwedi nko omwembi ate ni zaidi wano media nebo ni bw'abantu abaswika mu mutwalo mu Busoga wano tulina abemba oyina omwembi gwedi kuyena nga wamaani mu Busoga wano waziramu embi abembi tuliyire nenga just tuidde eno twakola kitwasomesa abantu okwemba nenga ninze zenka niwe namba ndala ninze zenka aliwo kati empegano mu Busoga tuzira bembi wazira okizemu waziramu embi wano mu Busoga ninze zenka ndi ati obona music mbe kuna abembi benkubuza nti obaidi osobuza nga bamuno buza wazatabu tulina omwembi bamweta Tough Soldier nga wamuno yankatandiko ba tedi Tough Soldier Tough Soldier mwembi chichi mwembi Tough Soldier mwembi toida twabani Land Soldier Land Soldier mwidi Soldier tide kala maina bona basirikali kuba azini tulina isa Soldier kiboneka abo baba LD like bali mu soldier abo tibembi kulude masomwidi ayate mwidi ai mu Busoga tuzabemi omusado ntayembera wano tayembera Kampala wabula alikwena ndongo kugisindikawa Busoga bamuzigirire nti ezirabembi nokukola ki okuida mbengo omwembi wao do radio mu Busoga do didi radio ndiwulira radio ditero okubenemba edivere radio che yetero okuba jo wasinziro kokoti kati ndikwida ku radio eno mu Busoga wano radio ninji eriyo site eriyo baba eriyo radio ninji edododi aya bembi toba ulya ku kunti oba bakubye ku lwemba lwa Busoga wano tiba kubanemba tomala nga bakubanga ngovireku nga ife tuvire eno ayo tubaho tutulira bazira malagala yo inzoko malagala Stefano mwidi malagala ngali na mwembi ati mubembi abakazi kale abasada toveyo abakazi ngaba wabaka tulina bebe flower galo tweda twabani vantaira kwabo lina kwidiko bona tobaidi obula no mwembi gwe nawuliranga akuba just njao kobereri ngalidye mwebalo okutuwuliriza tuwe kuchani ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga mbere no mwembi eranga yaka mu Busoga ye aziza gwedi weiro mulala eidye bamwezigire mu Busoga ezira mwembi no okufida okukola ki okutandika okubanga akuba ti Busoga ti Muganda kibasegeza nti bana tabaidi era mutavuma kubanga tabaidi ti Busoga ate ti Muganda ayayembwa olulimi Luganda nikwawo akumata 10